tosta. Come sta? Va ben? Fa fredo? No, grandinata che sembrava inverno. Sì. Pasqua fa freddo, però mi ero bene. Perché c'erano lo stesso, no, non andavano fuori, stavano là. Stare in spiaggia, stavo su YouTube. In spiaggia perché faceva freddo e Però aspetta. Certo che Quindi va bene, ormai erano là, va benissimo allora. Oh, buongiorno. Mura, vieni, Mura, Mura. Buongiorno, buongiorno, buongiorno. Posso mettere qua il telefono per fare la diretta? Posso rubare qualcosa? Questo e poi ti tolgo dalle scatole. La partita viene ripresa. Viene ripresa la partita. No, no bisogna parlare. No. Sì. Lei, sì, boh. 8 a 13. Dai, dai! Pansiroli! Andiamo! Forza! Cinque, tre. Uno, due. Poca gente, poco volume. Sivole, Sivole, Sivole. vale, sì, vale. Sì, vale, sì, vale. Sì, vale! Sì, vale! Sì, vale! Dai! Dai che è nostra! Dai che vincemo! Dai, l'ultimo! Sì, vale! Sì, vale! Sì, vale! Sì, vale!